Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال في آية أخرى: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. وقال في آية أخرى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام. وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي. وإذا تشابهت أمتي سقطت من عين الله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin jamaah masjid, jamaah maghrib Masjid As-Surah, Kampung Awo, ini Kampung Awo, Kecamatan Liliriaja, Kabupaten Soppeng, yang saya muliakan. Pertama-tama, laoni mai narifatarakka tanra asukkuruketta lao ri Puang Sewwae. Puang de' nafaja malekki yasengnge fammase. De' nengka nafaja malekki riyasengnge nikma. Naro yasengnge nikma, waji' isukkuruki. Narekko isukkuruki ero nikmae, natamba fulanai Fuang Allah Ta'ala. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba ero Fuang Allah Ta'ala de' nengka nafaja malekki yasengnge fammase, yasengnge nikma, na yasengnge nikma harus disyukuri. Jadi tentu de'to nengka wettu tafaja massyukuru lao ri Fuang Allah Ta'ala. Aga riaseng sukkuru sitongeng-tongenna, taniatu makkedaki bawang alhamdulillah. Yasengnge alhamdulillah, iyaro yaseng werekkada sukkuru. Ucapan syukur, werekkada sukkuru mitu yaseng alhamdulillah. Tapi sitongeng-tongenna bettuanna yasengnge sukkuru, iyanaritu ifake manengngi nikma nalekki Fuang Allah Ta'ala untuk pegau'i tujuang nafancajitta Fuang Allah Ta'ala. Aga sebenarnya tujuan nafancajitta Fuang Allah Ta'ala? Tafikkiriki madeceng gere. Idi maneng rupa tauwe, niga sebenarnya pancajiki? Niga pancaji ambo'ta, niga pancaji neneta? Nangka nasiwettu deki gaga kakulebo'na tanae. Nah, kemudian naadakaki Fuang Allah Ta'ala. Kira-kira aga tujuanna? Hadirin yang mulia, de'tu gaga Idi perhatikan gare ka ku lebo'na tanae. De'gaga tau mebbu sewwa-sewwa, narekko de'gaga tujuanna untuk aga nebbu iyaro. Mebbuki bola, tentu engka tujuanna. Mebbuki lamari, engka tujuanna. Mebbuki meja, engka tujuanna. Jadi, narekko engka yebbu, pasti engka tujuanna untuk aga ero yebbu. Makkutoniro Puang Allah Ta'ala nafancajiwi riasengnge rupa tau, pasti engka tujuanna. Engka elona Puang Allah Ta'ala. Iyaro perlu yajeppui. Nampa iyatonaro perlu igaukeng. Nasaba narekko issengngi aga elona Puang Allah Ta'ala pancajiki, na ipegau toni ero pura naelori Puang Allah Ta'ala, yakinni bawang, pasti manyamekki ko lino, manyameng tokki matu esso ri monri. Nah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba sitongeng-tongenna idi rupa tauwe, perlu iyaro yateppeki tongeng-tongeng yasengnge esso ri monri. Narekko madecengngi teppe'ta ro esso ri monri, Pak, manyamekki to ka ku lebo'na tanae. Nasaba yakikki makkeda sininna gau-gau'e, sininna amala'e ipegau'e ka ku lebo'na tanae, pasti ipertanggungjawabkan maneng ri yolona Puang Allah Ta'ala. Nasaba tuoki mannennungeng esso ri monri. Narekko yakingngi tongeng-tongeng tauwe makkeda meloi tu mannennungeng esso ri monri, pasti magello ampena, Pak, tuo ka ku lebo'na tanae. Ufakkulengngi fengeng. Nigi-nigi tau madeceng teppe'na riasengnge esso ri monri, madeceng teppe'na riasengnge pertanggungjawabang matu ri esso ri monri, yakin dan percaya pasti magelloi atuo-tuongenna ka ku lebo'na tanae, Pak. Yasengnge atuo-tuong madeceng, tenniatu makkeda mega fa waramparatta. De, de'to na makkeda matanre fa pangkatta nariasakki madeceng atuo-tuongetta, Pak. Yasengnge madeceng atuo-tuongenna ri lebo'na tanae, narekko tennangngi, manyamengngi pappeneddingnge. Narekko manyamengngi pappeneddingnge, Pak, manyamengngi perasaangnge, sebenarnya iyanaro nikmat yang paling tinggi dalam kehidupan. Maka hadirin yang mulia, narekko tennangngi perasaatta, tennangngi pappenedditta, Pak, de'gaga sussa. Narekko de'gaga sussa tu ka ku lebo'na tanae, iyanaro sebenarnya isappa tu ka ku lebo'na tanae sebelum kita meninggalkan dunia yang fana ini. Nah. Maka hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nafancajiki supaya manyamekki, Pak. Iyaro perlu yaga yakini tongeng-tongeng makkeda nafancajiki Puang Allah Ta'ala supaya manyamekki to ka ku lebo'na tanae, supaya kita bahagia. Dan Nabi, apa namanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala pura toni najellokeng laleng. Makkeda narekko meloko madeceng to ka ku lebo'na tanae, iyemi lalenna. Na nigi-nigi to mole iyaro lalengnge, Pak, pasti akan bahagia dalam hidupnya. To kasi-asi mole iyaro lalengnge, to kasi-asi akan bahagia. To sogi mole ero lalengnge, to sogi akan bahagia. Tongka pangka'na mole ero lalengnge, tongka pangka'na akan bahagia. To degaga pangka'na rakyat jelata, hidup di pinggir-pinggir danau, hidup di puncak-puncak gunung, bahkan hidup di tengah laut. Narekko nakkacurimiye, naolamiye lalengnge, insya Allah pasti dia akan bahagia dalam hidupnya. Jadi, hadirin yang mulia, iyaro laleng najellokekki Puang Allah Ta'ala, heba'na sininna rupa tauwe wedding maneng naola, Pak. To engka waramparanna, degaga waramparanna, wedding maneng naola iye, Pak. Kuniro monro heba'na lalengnge najellokekki Puang Allah Ta'ala. Na de'sa gaga mawatang, Pak. De'gaga parentana Puang Allah Ta'ala mawatang ipegau. Idi mi cappegoi. Coba ifassai aleta, Pak. Ifassai aleta untuk taat ri Puang Allah Ta'ala, de'gaga masussa. Cinampa ujellokekki, Amala agama aga, Pak, mawatang rifegau. De'gaga magampang maneng rifegau amala'na agamae. Hadirin yang mulia, jadi narekko meloki manyameng pappenedditta, tennaki tu kakulebo'na tanae, seddimi tu bawang. Akkacoeki, apa namanya, fegoi farentana Fuang Allah Ta'ala, niniri fappesangkana, akkacoeki tongeng-tongeng ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi narekko ifegoi farentana Fuang Allah Ta'ala, ininiri fappesangkana, makkacoeki tongeng-tongeng ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti dan pasti, Pak, de'gaga sussa tu kakulebo'na sanae. Iyami namasussa rufa tauwe, nasaba farentana Fuang Allah Ta'ala de' nifegoi. Justru fappesangkana Fuang Allah Ta'ala nasibukkan alena. Na de'to nakkacoe kakku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin yang mulia, ita gare madeceng, Pak, e. Ujellokekki makkeda, aga sitongeng-tongenna ri lalenna agamata mawatang ifegau. De'gaga mawatang ifegau, magampang maneng ifegau. Lesuni fahimeng, Pak, yang menjadi pokok agama. Ini selalu saya sampaikan. Engkana siwettu, iyaro Nabitta tudang-tudang mappakko sibawa sahaba'na. Wettunna tudang sibawa sahaba'na, bapak-bapak dan saudaraku yang mulia, teppa engka mana tau, Pak. Engka tau makkumani futena pakeanna, makkumani asenna, apa namanya, luar biasa gagahnya itu orang. Kemudian gemme'na makkumani bolonna. Nah, hadirin yang mulia, naero tau de'gaga missengi, Pak. De'gaga missengi sahaba'e, makkaniga je ero tau. Teppa tudang ka ku yolona Nabitta. Nampa yero uttuna sibawa uttuna Nabitta, napasikessai, Pak. Na kemudian nataro limanna ka ku yase'na huppanna. Nampa natanai Nabitta, makkeda, "Ya Muhammad, e Muhammad, e surona Fuang Allah Ta'ala, ma huwal Islam, aga riaseng selleng?" Yere saya selalu ulang-ulang, Pak, supaya ipahang makkeda de'gaga jama-jama ri lalenna sellengnge mawatang ifegau. Magampang maneng, Pak. Itani gare. Makkeda Nabitta, yasengnge selleng tongeng-tongeng, yang pertama, an tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian yang kedua, wa tuqimas salata. Yang ketiga, wa tu'tiyaz zakata. Yang keempat, wa tasuma ramadana. Yang kelima, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Lima iya pokokna ajaran sellengnge. Tapi narekko iperhatikan madeceng, ceddi bawang intinna, Pak. Asala furani massahada, berarti mateppe'ni tu. Mateppe'ni lao ri Fuang Allah Ta'ala. Tapi, hadirin yang mulia, supaya magampang ifahang iro sahada e, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, engka tu palaleng, Pak. Engka palaleng namalomo rifahang yasengnge sahada. Narekko bapak-bapak tapegau mi eppa laleng, Pak, magampangngi rifahang yasengnge sahada. Nasaba hadirin yang mulia, puraka biasa ku Takalar, Pak, jokka silaturahmi, kemudian waktu itu saya keluar 3 hari, siruntuka seddi tomatoa, Pak, luar biasa ibadahnya kepada Allah. Nafasekka makkeda, "Nak, narekko witaki naseng ti maccenne maddakwah, tafasampekang lalo yasengnge ku masyarakat e, maka fagellori sahada'mu." Nasaba narekko madecengi sahada'na tauwe, Pak, insya Allah madeceng manengngi fakkalinonna. Iyami namasola fakkalinongnge, nasaba de namadeceng tumpunni yasengnge sahada, Pak. Nah. Hadirin yang mulia, narekko magello mofi, Pak, fahatta ri sahada'e, yakin dan percaya, Pak, pasti manyamekki tu kakulebo'na tanae. Maka hadirin yang mulia, untuk pahangi tongeng-tongeng yasengnge sahada, engka papa fakkutana. Narekko tatanemi, artinya kita kemukakan ini empat pertanyaan, insya Allah wedding itu faham madeceng yasengnge sahada. Yang pertama ero akkutanaki makkeda aga bettuanna. Yang kedua, aga massu'na. Narekko issengngi massu'na ero syahadae, Pak, insya Allah madecekki to ku lino, madeceng toki matu seri munri. Nasaba yasengnge teppe de wedding engka caca, namu cedde mua, Pak. Harus sempurna 100%, murni syahadat, tidak ada syirik di dalamnya. Nah. Nasaba sitongeng-tongenna bapak-bapak dan saudaraku yang mulia, jadi nomoro seddi aga bettuanna, nomoro dua aga massu'na, nomoro tellu aga manfaatna, Pak, aga gunana, aga keuntunganna. Yasengnge la ilaha illallah. Makappana, fekkui carana niruntu hakekatna yaro syahadae, Pak. Jadi ulangi faimeng supaya madeceng ero syahadae, eppa pertanyaanna taulang-ulangi, Pak. Lettuki bolata tafadangi beneta, lettuki bolata tafadangi anakta, taulang matteru-teru. Narekko kita ulang-ulang terus ini, maka syahadat itu akan menusuk ke dalam diri kita, sehingga pemandangan akhirat akan nampak di hadapan kita. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoro matu Muhammadar Rasulullah, eppa to pakkutanana, Pak. Aga bettuanna, aga to massu'na, aga to keuntunganna, Pak, aga to fekkogi carana riruntu yasengnge hakekatna Muhammadar Rasulullah. Maka hadirin yang mulia, ita gare. Karena ini, kalau ini, Pak, syahadat kita bagus, Pak, madecengi syahadatta, madecengi fahanna syahadatta, la ilaha illallah siba Muhammadar Rasulullah, de gaga sussa tuo kakkulebo'na tanae. Nasaba nafancajiki Puang Allah Ta'ala untuk beribadah, ibadah nanti akan bagus dikerjakan ibadah, Pak, kalau malempui teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, malempu toi teppe'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin yang mulia, ita gare. Asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah aga bettuanna, Pak? De gaga fuang sangadinna Fuang Allah Ta'ala. De gaga risompa sangadinna Fuang Allah Ta'ala. De gaga ritaati, riakkacueri farentana tongeng-tongeng sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Jadi narekko iyaro farentana Fuang Allah Ta'ala kita tempatkan di tempat yang tertinggi, maka insya Allah kehidupan ini akan menjadi baik. Nah, artinya, narekko engka fale ijama-jama, na bersamaan sibawa farentana Fuang Allah Ta'ala, isalai ero jama-jamatta, na niala farentana Fuang Allah Ta'ala, narekko yulle pegoi makko mannennungeng ri lalenna atuo-tuongetta ri lebo'na tanae, Pak, yakin dan percaya hidup ini akan nikmat untuk kita jalani. Nah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi, de'gaga fuang sangadinna Fuang Allah Ta'ala, de'gaga risompa sangadinna Fuang Allah Ta'ala, de'gaga nitaati sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Aga massu'na, Pak? Aga massu'na? Massu'na iyanaritu ifessu manengngi fole ri watakkaleta keyakinan-keyakinan kepada makhluk. Ajja lalo to mateppe makkada makhluk bisa memberi manfaat dan bisa memberi mudarat. Yakiki sungguh-sungguh makkada de gaga mulle memberi manfaat dan mudarat selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakiki tongeng-tongeng makkada Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Tidak ada yang bisa mematikan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya virus tidak bisa mematikan, Pak. Yang namanya penyakit tidak bisa mematikan. Yang bisa mematikan hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita goyangkan keyakinan ini. Narekko engka keyakinan ri laleng watakkaleta makkada ada yang bisa menghidupkan selain daripada Allah, itu berarti tidak sempurna keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang harus diluruskan. Degaga to mate, Pak, narekko de nadafi ajjalenna. Iyefa namate tau narekko nadafi ajjalenna. Jadi yang menghidupkan adalah Allah, yang mematikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah keyakinan yang harus kita masukkan ke dalam diri kita, bahwa de'gaga mulle, tidak ada kejadian, Pak. De'gaga kejadian yang bisa terjadi di dunia ini tanpa izin dan kehendak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko de' nafelo Puang Allah Ta'ala, Pak, tidak akan terjadi. Masya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Agi-agi naferodi Puang Allah Ta'ala, pasti silennereng, Pak. Na agi-agi de' nafoji Puang Allah Ta'ala, de' nalori Puang Allah Ta'ala, pasti de' nasilennereng. Jadi hadirin yang mulia, kehidupan di dunia ini hanyalah berdasarkan maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keyakinan inilah yang harus kita tancapkan ke dalam diri kita, bahwa segala kejadian di alam semesta ini itu mutlak di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin yang mulia, jadi narekko magelloni teppe'ta, makkada kita keluarkan keyakinan kepada makhluk dan kita masukkan hanya keyakinan kepada Allah, bahwa Allah adalah segala-galanya. Kalau keyakinan ini mantap, kehidupan akan nikmat untuk kita jalani dalam hidup yang pendek ini, dan insya Allah kita akan nikmat hidup di akhirat dengan penuh ketenangan dan kebahagiaan. Maka hadirin yang mulia, tapi agaro, aga sebenarna ro keuntunganna, Pak? Aga sarota narekko madecengngi teppe'ta? Aga iruntu narekko madecengngi teppe'ta? Hadirin yang mulia, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi to mateppe makkeda, de'gaga fuang sangadinna Fuang Allah Ta'ala, namateppe tongeng-tongettoi makkeda ero Muhammad surone Fuang Allah Ta'ala, maka orang yang yakin seperti ini, Pak, insya Allah dia akan masuk surga nanti di hari kemudian. Asal magello miro teppe'e, maka de'gaga puang sangadinna Fuang Allah Ta'ala, Muhammad surona Fuang Allah Ta'ala, na betul-betul mantap di dalam diri kita, makkeda Nabitta, orang seperti ini akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang mulia, makkeda tu Nabitta, nigi-nigi tau nafagellori teppe'na, maka de'gaga puang sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Nennia nafagellori to teppe'na makkeda iya surona Fuang Allah Ta'ala. Iyaro adanna nafattongengi atinna. Jadi nafuadai makkeda asyhadu an la ilaha illallah, nafattongettoi atinna makkeda de'gaga puang sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, matu ri esso ri monri, weddingngi tama suruga dari pintu mana saja dia akan masuk. Maka hadirin yang mulia, luar biasa keuntunganna narekko madecengngi sahadae. Na makkeda toi Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, nigi-nigi to mateppe tongeng-tongeng bahwa de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, matu esso ri monri, Pak, namu beccu miro keyakinangnge. Sekecil-kecilnya iman, akko makkedai to fanritata, ulamata, iyaro matu to faccappurengnge tama ku suruga, Pak. De'na gaga to monrinna. De'na gaga to monrinna, alena faccappureng, Pak. Iyaro to faccappurengnge matu tama suruga, kira-kira siaga luanna surugana, Pak? Makkedai Nabitta, 10 kali lipat dunia ini, Pak. Ekka 10 luanna iye linode, itulah orang yang terakhir masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana orang-orang yang duluan, Pak? Luar biasa nikmatnya nanti. Maka hadirin yang mulia, inilah bagaimana ini supaya kalimat la ilaha illallah ini mantap betul-betul di dalam diri kita. Nah, fekkogi carana iruntu, Pak? Nah, kuni monro intinna. Kuni monro yasengnge fagoncinna. Fagellori madeceng, Pak. Narekko meloki runtui hakeka'na yasengnge la ilaha illallah, engka tellu laleng. Yang pertama, esso-esso, Pak, bicara kita tentang kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abbicaraki tongeng-tongeng bahwa Allah itu luar biasa, Pak. Mitaki fong aju, niga patue fong ajue? Mitaki, aga senna, otti, fong otti mabbua, niga malengngi ro bua. Mitaki fong kaluku, matanre engka buana, engka uwaena ku riase, macenning, fole fegi ro uwaiye. Magi nawedding macenning, Pak? Inilah yang dibicarakan terus, bahwa Allah itu adalah Maha Pencipta. Diulang, Pak, diulang terus. Bahkan hadirin yang mulia, narekko meloki mappikkiri, Pak, tongeng-tongeng madeceng, tapikkiri gare, fekkogiro carana Puang Allah Ta'ala, Pak, pancaji yasengnge rupa tau. Biasa ki mappikkiri, begitu hebatna Puang Allah Ta'ala mebbu riasengnge rupa tau, Pak. Puangke yasengnge rupa tau. Ku mebbuki masiji pappada iye, Pak, de' tona to herang. Namu iyaro masijitta, Pak, mattingka fetu, mattingka arua, de' to to herang. Nasaba yisseng makkeda ini dibangun dari besi, dari batu, dari semen, dari apa namanya, dari pasir, kemudian dicampur, dibangun ini. Dan kita lihat, semua bangunan di dunia ini, Pak, tidak bisa manusia bikin kalau tidak ada cahaya. Pasti ada cahaya, Pak. Nah, ko degaga cahaya, Pak, tidak bisa bikin ini bangunan. Tapi ita gare Puang Allah Ta'ala. Yasengnge rupa tau, makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, upancaji yasengnge rupa tau, ri lalenna fettangnge berlapis-lapis, Pak, gelap. Mafettang, jadi berlapis-lapis itu, mallapis-lapis ro, yasengnge fettang, kuniro monro napancaji Puang Allah Ta'ala yasengnge rupa tau. Dan ero rupa tau e, Pak, hadirin yang mulia, napancaji Puang Allah Ta'ala dari setetes air, Pak. Sitetti uwai. Nero uwaiye, Pak, inilah air yang hina. Makkeda Korangnge, upancaji rupa tauwe dari air yang hina, Pak. Itu sperma, itu air hina itu, Pak. Jijik orang. Biar ada, Pak, satu gelas itu air sperma, nggak ada yang mau minum itu. Menjijikkan itu. Semua manusia berasal dari air yang menjijikkan ini, dari air yang hina. Presiden togi, menteri togi, bupati togi, rakyat jelata togi, semua berasal dari air yang hina seperti ini. Tapi hadirin yang mulia, ita gare. Betul kita berasal dari air yang hina, tapi Allah memuliakan manusia. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aku menciptakan manusia dalam kegelapan berlapis-lapis gelap." Iyaro bebbuade, Pak, mafetta ku ri laleng ro. Kemudian menurut ilmu kedokteran, yang namanya rahim itu tempat manusia di dalam perut ibu, itulah tempat yang paling tersembunyi di dalam perut ibu. Dan itu terjaga luar biasa, Pak. Najagai Puang Allah Ta'ala kuro. Bayangkan, apa ini tidak mengherankan? Air yang setetes, Pak, bisa jadi manusia seperti kita ini. Apa itu bukan ajaib itu? Air setetes bagaimana bisa jadi manusia seperti kita? Itu kalau kita pikir nggak masuk di akal, Pak. Air yang setetes, sperma kecil sekali, bisa manusia seperti kita. Bisa jadi pemain bola, bisa jadi penyanyi, bisa jadi tukang dakwah, macam-macam. Semuanya dari air yang setetes. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka luar biasa, Pak. Inilah yang disebut dengan bicara tentang kehebatan Allah. Jadi narekko meloki padecengi, Pak, ero yasengnge la ilaha illallah, tiap hari bicara tentang kehebatan Allah. Bahwa Allah ini luar biasa. Biasa tokka ro maccule-cule, Pak. Padangngi padatta rupa tau, padatta umma selleng, makkeda, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Upancajiwi ero rupa tauwe, upancajiwi rupa tauwe dalam bentuk yang seindah-indahnya. De'na gacco gello bentukna pa rupa tauwe. Ahsanal khaliqin. Puangnge makkeda, upancaji rupa tauwe sebaik-baik bentuk. Ku makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak, sebaik-baik bentuk, de'na tu ga bentuk paling hebat melebihi bentuknya manusia. Tapi perlu dipahami, inilah bentuk manusia yang seperti sekarang ini, inilah yang akan melakukan perbuatan yang paling baik di dunia ini. Dan perbuatan yang paling baik di dunia ini hanya mampu dilakukan oleh manusia. Tidak ada yang makhluk lain yang bisa kerjakan, yang nampak dalam penglihatan kita. Apakah pekerjaan yang terbaik, Pak? De'na gatu gaga jama-jamang kaminang magello, kaminang matanre, kaminang luar biasa nilaina ri sisi Puang Allah Ta'ala, melebihi yasengnge sempajang. Nasaba ero sempajangnge, Pak, de'gaga mulle pegau'i, rufa tau bawang. Tettong, roko, i'tidal, sujud, tidak ada yang bisa lakukan kecuali manusia. Jadi, nafancaji Puang Allah Ta'ala dengan sebaik-baik bentuk untuk melakukan sebaik-baik perbuatan. Apakah itu sebaik-baik perbuatan? Tidak ada yang lain, Pak, kecuali yang disebut dengan salat. De'na gaga, Pak, yase'na sempajangnge. Narekko meloki mita to makaramo, Pak, sempajang. Narekko massempajangngi to karamo itu, Pak. Nasaba iyaro sempajangnge de'gaga mulle pegau'i sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nah. Maka hadirin yang mulia, inilah yang dibicarakan terus, bahwa Allah itu Maha Pencipta luar biasa. Biasa tokkaro, Pak, makkeda, yaku mahasiswaku biasa ufadang, makkedai tegere. Iyaro matatta, Pak, kui monroe. Na Puang Allah Ta'ala pancaji sebaik-baik bentuk. Berarti tempatnya mata ini adalah tempat yang paling baik dalam kehidupan manusia. Kira-kira bapak-bapak, narekko nalekki Puang Allah Ta'ala isi palette'i matatta, tega kira-kira onrong kaminang magello selain daripada tempatnya ini? Loki taro seddi kue, taro seddi kue. Siabuni makkita yolo. Makkedaki loki taro seddi yolo, seddi taro monri, magampang ku mammotoroki. Dena to gili-gili nasaba engka matatta monri. Tapi setengah mataki matinro. Ya ku matinroki tatenre matatta. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka toro mahasiswa maccule-cule, nasa ustaz, ya ku fajjelloku taro, mappakui. Magampang, Pak. Magello tong makkitaki, tapi setengah mataki manre, pikun carata manre. Nakenna lada, mapesse, manrasa-rasaki, Pak. Hadirin yang mulia, de'na gaga, Pak, onrong kaminang madeceng, onronna matatta pada saat sekarang ini. Inilah dibicarakan terus, Pak, sehingga kehebatan Allah, keyakinan kepada Allah, tamai kekuatan kaleta. Maka hadirin yang mulia, ita to gare madeceng, Pak. Ini selalu juga saya sampaikan kepada mahasiswa. Yero ingetta, macawe ku temue. De naga to mappikkiri. Magi na macawe iro inge ka ku temue. Engka maneng tu rahasiana, Pak. Engka maneng elo. Ita gare. Narekko maiko manreki, yemmoi oloro makkue. Ah, madeceng mua. Iya ku magello, ifattamani kaku, rasanna, temutta. Cobanna kaku monro ingetta, Pak. Nampa ku monro temutta, anrasa-rasappa. Mappaku ki yolo. Nampa tamasi ku. La ilaha illallah, manrasa-rasatta, Pak. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul-betul Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia ini dengan sebaik-baik bentuk. Kemudian ingat sungguh-sungguh, Allah mempersiapkan manusia untuk melaksanakan sebaik-baik amal, sebaik-baik amal. Apakah amal yang paling baik? Tidak ada amal yang paling baik melebihi hebatnya yang namanya sempajang. Nasaba ero sempajangnge, Pak, degaga mulle pegau'i sangadinna rupa tauwe. Kemudian bapak-bapak dan saudaraku yang mulia, yasengnge sempajang, duanrakaba sempajang, Pak, sunna topa bawang, yolona subue, makkeda Nabitta, masaro lebbi nalino lolo lise. Duanrakang. Duanrakang sempajang masaro lebbi nalino lolo lise. Biasa ka ro biasa maccule apa ngasana, ufadangi makkeda, makkukkue de makuraki teppe'i, Pak. Coba gare. Kira-kira, Pak, kuteddengi ero ku mappareke sapiki atau mappareke bembeki, tedde bembe'ta malasa ulutta. Ajana na bembe manu na bawa, Pak. Teddengi manutta, ai, niga sije tapemmale manu ini. Masussaki, Pak. Iya ku anak muda, kuteddengi HP-na, masussa pikiranna. Padahal siaga ellinna ro HP, Pak, 5 juta, 7 juta, 10 juta. Na makkeda Nabitta, sempajang duanrakang masero lebbi nalino lolo lise. Teddeng HP-na, pusingngi, Pak. Teddeng manu'na, masarai. Tapi narekko de nassempajang sunna yolona subue, biasa-biasa mi bawang. Bayangkan ni, Pak. Padahal narekko ero sempajangnge sunnae, Pak, masero lebbi na sininna pabbere HP engka ke kulino. Tapi narekko de nassempajang sunna, biasa mi bawang. HP na teddeng, ai de gaga, seddi bola masukka, Pak. Hadirin yang mulia, kuniro monro yasengnge teppe, Pak. Yang nggak biasa mi narekko sempajang, deni fegau. Tapi makkumani sarata narekko teddeng yasengnge benda-benda milik kita. Hadirin yang mulia, lesuki paimeng yasengnge sahada, Pak. Jadi narekko meloki runtu yasengnge hakikatna yasengnge sahada, tiap hari bicara tentang kehebatan Allah. Esso-essoki bicara tentang kehebatan Allah, Pak. Yang namanya teppe semakin hari semakin akan tertancap ke dalam diri kita. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ada cara mudah. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ini punya engka wettu, Pak, lowong. Narekko meloki misseng tongeng-tongeng yasengnge Puang Allah Ta'ala, pelajari Asmaul Husna. Tajeppui madeceng yasengnge Asmaul Husna. Engka tu 99. Huwallahul ladzi la ilaha illa hu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, sampai kepada Al-Quddus. Tafahangi madeceng, aga riaseng Ar-Rahman, aga riaseng Ar-Rahim, aga riaseng Al-Malik, sampai kepada As-Sabur. Kalau kita sudah tahu satu-satu ini, kemudian pengetahuan kita ini dikumpulkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah Allah yang sesungguhnya. Saya ulangi. Tafahangi madeceng aga bettuanna Asmaul Husna. Semua yang 99. Aga bettuanna Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, sampai kepada As-Sabur. Narekko tapahang madeceng iyaro 19-na, kumpulkan, nisbatkan kepada Allah, itulah Allah yang sesungguhnya. Dan ketika semua nama-nama ini dinisbatkan kepada Allah, Pak, tidak ada itu kata-kata yang bisa muncul lagi. Inilah yang disebut dengan hakikat la ilaha illallah. Narekko massempajakki, inilah yang kita sembah. Semua 99 itu terkumpul kepada Allah, itulah Allah yang sesungguhnya. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu usaha, Pak, perlu usaha. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi yang pertama, Pak, bicarakan terus. Yang kedua, duduk seperti ini, namanya ini halaqah iman, bicara tentang kehebatan Allah. Ya ku Pakistan, Pak, engka yaseng pasar dakwah. Pokoknya siapa yang masuk di lokasi itu pasti berdakwah. Kalau tidak berdakwah, didakwaiki, Pak. Kita memang disuruh masuk ke situ bicara, Allah Khalik, Allah Malik, Allah Razik. Puang Allah Ta'ala pencipta, Puang Allah Ta'ala pemelihara, Allah yang kasih rezeki. Narekko kita masuk ke lokasi itu, pasti kita bicara seperti itu. Ini untuk tujuannya apa? Untuk memperkuat keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang mulia, kemudian yang terakhir, jadi tellu itu, Pak. Bicarakan kehebatan Allah, duduk seperti ini mendengarkan orang bicara tentang kehebatan Allah, kemudian intinya mello doakki lo ri Puang Allah Ta'ala. Doa kepada Allah. Ya Allah, alemmanakasi hakikat la ilaha illallah. Terima renniki, Pak, ri tengah bennie. Mello ri Puang Allah Ta'ala, e Puang, de ulle misseki narekko tennya iya pisseng niga aleta. Doa terus kepada Allah. Begitulah caranya untuk mendapatkan ini la ilaha illallah. Makkumatoro Muhammadur Rasulullah, Pak. Eppa mato fakkutananna. Aga bettuanna? Aga massu'na? Aga keuntunganna? Pekkugi carana riruntu riasengnge hakikatna. Hadirin yang mulia, mari kita lihat secara sederhana. Karena ini syahadat betul-betul harus didudukkan pada tempat yang sesungguhnya. Jadi Muhammadur Rasulullah bettuanna sitongeng-tongenna ero Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Iyaro bettuanna ro. Tapi aga maksudna ero Muhammadur Rasulullah? Hadirin yang mulia, tapahangi madeceng. Makkada, de gaga laleng, Pak, atau satu-satunya jalan, seddimi bawang laleng untuk bisa merasakan kebahagiaan, Manyamekki tuo ko lebo'na tanae, seddi bawang laleng, iyanaritu makkacueki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dimaksud dengan Muhammad Rasulullah. Artinya, satu-satunya jalan, seddi bawang laleng untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan di akhirat, iyanaritu makkacueki tongeng-tongeng ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga napegau Nabitta, ini yang kita kerjakan. Carana sempajanna Nabitta yaccueri, carana sikkiri'na Nabitta yaccueri, carana muamalana Nabitta yaccueri, fekkogi carana Nabitta bergaul dengan istrinya, fekkogi carana Nabitta manre, fekkogi carana Nabitta keluar masuk WC, fekkogi carana Nabitta keluar masuk masjid, fekkogi carana Nabitta matinro. Semua ini dipelajari, narekko makkacueki makkue, Pak, insya Allah kita bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro massu'na Muhammad Rasulullah. Ufakkoli faingeng, Pak. Massu' tongeng-tongenna Muhammad Rasulullah, iyanaritu de'gaga laleng atau seddi bawang laleng, narekko meloki manyameng ku lino, melo tokki manyameng ku ahera, akkacueki tongeng-tongeng ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua tu, yakkacueri parentana Puang Allah Ta'ala, fekkutosa pura nalekki contoh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang mulia, aga keuntunganna, Pak? Aga keuntunganna, aga narekko ifegau iyaro sunna-sunnana Puang Allah, na haddese'na Nabitta. Makkedai Nabitta, "Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru syahid." Nigi-nigi tau pegau'i seddi gau-gau furai ufegau, makkedai Nabitta, appalanna seddi syahid, seddi tau mate syahid. Makkedai dalam hadis laingnge, "Falahu ajru mi'ati syahid." Naruntu yasengnge appalang 100 orang mati syahid, Pak. Na seddi bawang mati syahid, suruga onronna. Apalagi kalau 100 mati syahid. Di zaman yang rusak ini, Pak, orang tertawakan yang namanya sunnah Nabi. Engka to mapparaka jenggo, naik jenggo, engka siro jenggo. Padahal ini adalah sunnah, hadisnya luar biasa. Maka bapak-bapak harus yakin bahwa peliharalah jenggo. Ya ku tellu mi, Pak, tellu toni pelihara. Wettunna biasa ya kuro ku Jakarta, sebenarnya loka melli pabbura, Pak. Loka taro ke supaya berewokang enak. Lo nampaja yero, tappangka tagurka pole monri. Makkeda, "Ustaz, kalau memang tiga ji jenggota, tiga mi kita pelihara." Ai, de' jaji welli, Pak, ero. De' wajaji welli pabbura. Mappakku ma jenggoku tellu pa lima, itu ripelihara, Pak. Yero mega de pelihara mega. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, seddi bawa betul-betul sunnah, Pak, kita kerjakan di zaman yang sudah orang tidak memandang ini sunnah. Makkeda Nabitta, "Falahu ajru mi'ati syahid." 100 syahid appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nelle tokki ka tauwe, de tokki nelleki tauwe, Pak. Tafa akkaceki tongeng-tongeng ri Nabitta. Aja na, Pak, narekko engka to melleki padatta rupa tau, de gaga. Yang penting madecengi onrotta matu ri surugana Puang Allah Ta'ala. Maka hadirin yang mulia, jadi kuniro onronna sengnge syahadat, Pak. Jadi aga keuntunganna yang lain? Makkeda Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to makkacue lao ria, nafegau'i jama-jamangnge furae ufegau, berarti nafojika. Na makkeda Nabitta, "Nigi-nigi to pojika, engkaka kuritu sibawa ka ku surugana Puang Allah Ta'ala." Mahadirin yang mulia, narekko ifegau iyaro fura najellokeng Nabitta, Pak, yakinni bawang engkaki tu matu sibawa Nabitta ri surugana Puang Allah Ta'ala. Na aga kaminang najaga Nabitta, Pak, ri lalenna agamae? De'gaga kaminang najama Nabitta sangadinna yasengnge sempajang. Luar biasa, Pak, naperhatikanna Nabitta yasengnge sempajang. Na sempajang yang paling tinggi nilainya, Pak, yasengnge sempajang mabbere jama. Na demi nissengi fadoraneta nilainna yasengnge sempajang. Bayangkan nironna ro, Teddengi HP-na, malasa ulunna. De nassempajang sunna subuh, biasa-biasa mi bawang. Padahal sempajang sunna subuh, masero lebbi na lino lollong lise. Tapi magi de nanggap biasa mi, defa namagello teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ipagellori, Pak. Esso-esso bicara. Narekko magelloi teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah madeceng maneng itu ripegau yasengnge jama-jamanna agamae. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga tosi pale sarota, Pak, narekko ipegau iyaro, apa namana, sunnah Nabitta. Purani fadang, nigi-nigi pegau isinna sunnaku, maka dia akan mendapatkan pahala 100 mati syahid dan aku akan bersamanya nanti di sorga. Fekkogi carana, Pak, ipegau iyaro, aganna haddese'na sunnana Nabitta, Pak. Kuniro monro intinna. Yang pertama, bapak-bapak dan saudaraku yang mulia, yaitu dakwakan pentingnya menghidupkan sunnah. Runtuki, padangi pada wanita, narekko meloki salama, tapegoi sunnana Nabitta. Akkacueki ri Nabitta. Siruntu sigi padatta rupa tau, taparengngerangi, narekko meloki salama, akkacueki ri sunnana Nabitta. Sunnah yang paling baik, Pak, yang paling tinggi nilainya, iyanaritu sunnah massempajang mabbere jama. Tapi sempajang mabbere jama engka mopa tu yase'na, Pak. Iyanaritu mobbi tauwe jokka mabbere jama. De nagaga cotanre nilaina yasengnge sunnana Nabitta mobbi tauwe lo mabbere jama. Massempajaki mabbere jama mega appalanna, Pak. Tapi mobbi tauwe lo mabbere jama lebbi ega pi appalanna. Nasaba narekko yobbi te mabbere jama, idi runtu 27, nasaba idi mobbi ero mabbere jama, runtu te 27. Berarti saga idi runtu 50, Pak. Makkuniro, Pak, mannennungeng. Jadi hadirin yang mulia, orang yang bawa Islam ke Indonesia, Pak, 1000 tahun yang lalu, antara Mekah dengan Indonesia itu lautan Hindia luar biasa gelombangnya. Nyawa taruhannya, degaga kappala luttu, degaga kappala uwai, lopi-lopi bawang nola, Pak, mengarungi samudra yang luas, meninggalkan semua apa yang dia miliki, melintasi samudra, nyawa taruhannya, demi sampainya Islam ke Indonesia, dia berani melakukan perjalanan seperti itu. Hadirin yang mulia, makkukkue pakakku kuburu'e, ai degaga manyameng nyawana. 1 juta to Indonesia massempajang, runtu siappala 1 juta. Massikkiriki, runtu siappala sikkiri. Mangaji siki, runtu si pahala mangaji. De nengka nafaja, Pak, mengalir pahalanya. Iyanaro hebatna riasengnge dakwah. Yobbi padatta ri fatau untuk pegau yasengnge agama. Sempajang memang matanre nilainna, tetapi mobbi to massempajang lebbi tanre pi nilainna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian yang terakhir, fekkogi carana runtu iyaro hakikatna Muhammad Rasulullah, dakwakan, kemudian hidupkan sunnah Nabi, Pak. Tapegoi sunnana Nabitta, mulai dari tidur sampai kita tidur kembali. Mulai bangun tidur, motoki, Pak, sampai kita tidur, hidupkan sunnah Nabi. Motoki, baca doa, kemudian ambil wudu, kemudian salat dua rakaat. Kemudian perintah-perintah Allah kita kerjakan, maka kalau begini caranya kita hidup, Pak, maka insya Allah kehidupan ini akan jadi baik. Nah, maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, iyanaritu mello doakki ri Puang Allah Ta'ala. De gaga, Pak, yulle pegau, de gaga yulle jama narekko de natoloki Puang Allah Ta'ala. Ello doakki ri Puang Allah Ta'ala, e Puang, talekka tongeng-tongeng kasi kekuatan iman untuk pegau'i sininna anu furae nasuroakka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka ibu-ibu, apa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau begini caranya memahami syahadat, Pak, tolong diingat, apa itu pakkutananna, aga bettuanna, aga maksudna, aga keuntunganna, fekkogi carana riruntu, iyaro ifake memahami la ilaha illallah, iyatoro ifake memahami Muhammad Rasulullah. Mudah-mudahan narekko yulang-yulang terus, Pak, ini, maka syahadat kita akan lurus, dan kalau syahadat ini bagus, Pak, yakin dan percaya kehidupan akan tenang, kehidupan akan enak kita jalani, hidup di dunia sementara ini, dan insya Allah kita akan kumpul di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang mulia, mungkin ini iyanaro wedding ufalettukekki lao ri idi maneng. Narekko iyaro ufaletturekki tongeng-tongeng madeceng, yakinni bawang engkaitu fole ri Puang Allah Ta'ala. Karena ini, apapun yang saya sampaikan itu benar, itu datangnya dari Allah. To narekko fale engka salana, engka keliru, itu berasal dari kebodohan dan keterbatasan yang saya miliki. Narekko meloki madeceng, akkatenni madeceng, Pak, ye. Tafagellori hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Tafagellori toi hubungatta ri fadatta rufa tau. Narekko madecengngi hubungatta ri Puang Allah Ta'ala, makkasiwiakki madeceng, na madeceng toi hubungatta ri fadatta rufa tau, iyanatu suruga sebelum masuk ke surga yang sesungguhnya di hari kemudian nanti. Hadirin yang mulia, marilah kita tutup dengan doa kepada majlis. Mudah-mudahan Allah memberikan nikmat iman sehingga kita mudah mengamalkan ini agama. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.